السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann dimoun ki ena iman, gard krint e amour pou Allah Taala, prezan dan saki Allah Taala inn ordonn fer, absan dan saki li finn defann fer. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته, kouma bizin. Gard krint e amour pou Allah Taala kouma bizin. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E pa mor exsepte dan enn kondision de soumision total à la volonté d'Allah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. E bann dimoun, يا أيها الناس اتقوا الله, gard krint e amour pou Allah Taala, zot Segner inik, prezan dan saki li finn ordonn fer, absan dan saki li finn defann fer. Li Allah Taala ki finn kre zot d'une seule âme, Adam alayhis salam. E depi Adam alayhis salam, li finn kre son epouz Hawa alayhas salam. Prezan dan saki Allah Taala inn ordonn fer, absan dan saki Allah Taala inn defann fer, selwi ki تساءلون به والأرحام, enn a lot, zot dimann zot bann nesesite, zot rod zot bann nesesite, e fer tre atansion, prezerv le lien de fami. أرحامكم. يا أيها الذين آمنوا, e bann dimoun ki ena iman, اتقوا الله, gard krint e amour pou Allah Taala, وقولوا قولا سديدا, e dir bann parol vre, sinser, drwat. وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Li pou amelior zot sitiasion e li pou pardonn zot zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. E selwi bann ki obeir Allah e so mesaze, selwi la, sa bann la, inn fer anverite enn gran sikse. إن أصدق الكلام كتاب الله. Parol pli veridik, se liv Allah Taala, Al-Quran. وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gide, se lagide de not Profet Muhammad صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. E tou bann kiksoz ki pena dan din, ki invante e ki dir ki sa form parti dan din, sa li inovasion. E tou bann inovasion, si pe persiste, si pe pa repantir, pa dimann pardon, li perdision. E tou perdision amenn o fe de lanfer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sourah Al-Ahzab, sourah 33, verse 21. Nou tit zordi, inshallah, li roza ki pa obligatwar, roza nafil, zour 10em Muharram. La nou dan Muharram, nou kone ki ver 3 er par la, de lapremidi, lalinn pe ne, e dan 10 zour, inshallah, Ashura, ena enn roza nafil ki ena gran valer, dapre le dir de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li koz vre toultan. Anverite, ena pou zot, dan le mesaze d'Allah, meyer exanp pou swiv, pou selwi ki gard lespwar dan Allah Taala e dan dernie zour, e li imazinn Allah Taala, li evok Allah Taala boukou. Vous avez en effet dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre pour celui qui espère en Allah et au jour dernier et pense beaucoup à Allah et évoque Allah beaucoup. Sourah Al-Ahzab, verset 21. Sourah 33, verset 21. Allah Taala ki'nn kre tou kiksoz, ki'nn kre nou tou, ki'nn kre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li, li dir nou, dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena meyer lexanp. Ebien, plis referans ki sa, nou pa bizin. Li pou sifi pou enn dimoun ki apel ver Allah Taala, e li dres limem, e li apel dimoun lor sime Allah Taala, pou li servi zis sa ayat toutlong so lavi. Parski kan li dir nou ki dan Rasoulillah sa meyer, ena meyer de lexanp, savedir dan tou sfer, dan tou domenn, dan tou sitiasion ki kapav prezant divan nou dan nou lavi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam res meyer lexanp. Defwa, enn dimoun kapav kalkile, ena bann difikilte ki bann mesaze inn gagne, bann mesaze inn gagne. Me defwa, nou gagn tandans pa tro rapel bann soufrans fizik. Me soufrans fizik finn ena. Sayyida Aisha radiyallahu anha, li dir, e get sa stil la, zame mo'nn trouv personn douler fer presion lor li. Douler hard lor li, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ما رأيت أحدا الألم يشد عليه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو كما قالت. Savedir, li pa'nn dir ki mo pa'nn trouv personn soufer, gagn soufrans, Kouma Nabi Karim, se sa li. Li dir okontrer, mo pa dout personn, douler prononse lor li, douler persiste lor li, douler pers li, kraz li, pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan, li profet Allah Taala. Me pou Allah Taala donn li sa, fode ki an retour ena gran dibien. Setadir pou mwa isi, mwa depi enn malad ledan, ziska enn douler ilser, enn douler lapandisit, enn douler fraktir, enn douler kanser, bizin ena an retour kiksoz bon. Defwa ou tann dimoun, li regilie lor namaz, li tom malad, so laz kapav avanse oubien non, e li res dan enn long maladi, enn dimoun gagn tandans dir, get entel, li dan libada bien, me get kouma li pe soufer. Me Allah Taala met sa an retour, so bann pese efase. Allah Taala efas so pese. Li dan maladi, li dan douler, li dan soufrans, so bann pese efase, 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 ziska li kouma enn pie ki'nn zet tou so bann fey mor. Parski ena enn kantite soufrans. E Allah Taala fer kone osi, si zot dimoun ki ena iman, zot soufer. Dimoun ki pena iman, si soufer. Exsepte ki dimoun ki ena iman, li ena rekonpans kot Allah Taala, alor ki dimoun ki pena iman, li pena sa. Donk, dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena meyer exanp. La, nou tous Muharram. Hadith. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu dir, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، mo'nn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, من صام يوما في سبيل الله، selwi ki gard enn roza, enn zour karem, dan sime Allah Taala, akoz Allah Taala, باعد الله وجهه عن النار، Allah Taala met so vizaz lwin, setadir met limem lwin avek dife lanfer pou enn distans 70 an. 70 an, si nou konpran li, dan 70 an lor later, li boukou, li seki li ete, e dan lodela, li ankor plis. Allah Taala met distans ant li avek pinision dife lanfer, 70 an pou enn zour. Sa hadis la, enn hadis muttafaqun alayh, savedir li dan Bukhari, li dan Muslim. Pou an seki konsern Bukhari, pou bann ki fer resers, li lor nimero 2840, e dan Muslim, li lor nimero 1153. Parski aster la, resers pa tro difisil, bann ki pe fer. Pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa, savedir li fer li. E parski mo kone ena dan li meyer lexanp, mo trap sa mwa isi. Par lord Allah, enn dimoun li obzerv roza Ramadan, e enn adilt, li obzerv li de fason relativman normal. Me letan ariv roza nafil, li paret prezant enn ti retar. Si li reflesi, li kapav dir ki li, mo fer roza nafil oubien kwa? li pou trouve ki si ena kiksoz ki li per, li per zis manze. Manze pa ki li pou fin dan lazourne, non. Pou manze seki. Otre, si ou dir li gard lor sa la, direk, kouma kan ou gagn tar, li branse lor la. Me ou dir, an deor Ramadan, pa leve sehri, 1er-d-tan avan namaz Fajr, li tourn enn tigit difisil. Me sa ki mo bizin fer, net mo bizin, par rapel, redwir sa ki mo bizin manze. On va dire konvansionelman, manz kou pou kou, ki mo pou manze 10er, ki mo pou manze midi, ki gato awi mo pou manze 2er, akoz, non, mo fatig mwa. Parski apartir 5er vinn ziska 9er, e dizesion fini fer sa. Li pa pou tro tarde, sa kantite la. An pasan, li bon nou dir kikfwa, bann dimoun ki lasas, bann dimoun ki ena tro gro, permisib pou zot gard lisien. Lisien, li, ofet, li manz enn sel fwa ase par zour. Pa zot manz sak fwa. E so dizesion pran 24er. Enn lion kapav manz enn sel fwa. Enn krokodil kapav pas de mwa. De mwa. Koste ar enn banane. Li kapav reste san manze, e kan li pou atrap so prwa, Allah Taala donn li preske mem lafors. Sa an deor nou size, nou pe dir, fer resers lor la. E li naze, li vini zis so lizie deor, li kap enn gnou, inpe pli gro ki enn bourik, e li kap gnou ki blese oubien malad dan ledo, get Allah so zistis. E letan li kap li, li sorti andeor dilo, li tom alaranvers, li amenn gnou la anba dilo, li nway li, apre li manz li. Pa manz li deswit, li gard li, kanmem li pouri, li manz li. E so lekor dizere. Sa, Allah Taala so divizion. Hadith ankor, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn signifikasion, afdalu siyam ba'da Ramadan, meyer roza apre lemwa de Ramadan, shahrullah al-Muharram, mwa Muharram, ki divan nou la, ki rantre dan apepre 24 er, inpe mwins. Savedir, roza dan sa mwa la, ena gran valer apre Ramadan. Me de tout fason, mem si enn dimoun branse kouma li branse, fode pa li gard plis ki enn zour garde, enn zour pa garde. Sa mem tou. Dan nafil, sa mem tou. Lindi ou garde, mardi ou pa garde, merkredi ou garde, zedi ou pa garde. Plis ki sa pa kapav fer. Nabi Karim pa donn permision. E li dir sa roza mo frer Daoud alayhi salam. Enn zour garde, enn zour pa garde, samem pli boukou nafil ki enn dimoun kapav garde. Si nou anvi adopte sa, pou Ramadan oubien andeor, pou Muharram, pardon, pou Muharram oubien andeor, li kapav gard sa. E sa pa'nn diminie lafors Daoud alayhi salam dan nanye. Dan lager, li touy Goliath ki ti enn zean. E so travay toulezour, feray. Allah Taala dir, "Wa alanna lahul hadid." Nou fer feray vinn mou pou li. Savedir, si pa enn dimoun gard roza li pou feb, li pa vre. Li sinpleman pa vre. Parski si enn dimoun manz egzazereman boukou, li pa pe fer nanye, exsepte pli boukou servis twalet. Parski kat sinkiem anviron, ou lekor profite. Pa kat sinkiem, enn sinkiem petet, ou le bon profite. Kat sinkiem la, li pa otan profitab pou twa. Meyer roza apre Ramadan, se Shahrul Muharram, Shahrullah al-Muharram, le mwa d'Allah al-Muharram. Wa akhiruhu al-ashir, thumma at-tasi'. E roza ki pli for dan Muharram, se 10em zour. Answit, 9em zour. Wa sawmul ashir yukaffir dhunub sana madiya. Roza 10em zour Muharram ki divan nou, enn semenn avan, ti plis. Roza Muharram, par sa, Allah Taala pardonn nou enn an pese, enn an pase. So pese, Allah Taala pardone. E li pa'nn dir pa ti pese oubien gran pese. Li dir pardone pou nou. Wa yustahab an yasuma at-tasi' thumma al-ashir mukhalafatan lil yahud. E li preferab ki enn dimoun li gard 9em, answit li gard 10em, pou li fer diferans ant li avek bann Zwif. Parski Zwif, zot gard 10em, 10em Muharram. Enn kantite bann gran evennman, pa nou size zordi, enn kantite bann gran evennman inn arive zour 10em Muharram. E nou sours de referans, Mukhtasar al-Fiqh al-Islami, Sheikh At-Tuwairiji, paz 639, paz 639, sapit roza ki pa valab, roza nafil. Bann referans la, nou donn li, parski bann dimoun fer resers, fer resers, e dan ou lakaz, dan ou lakaz, ou pe fer resers, ou pe aprann, ou gagn bann anz met zot lezel dan ou dispozision pou protez ou. Innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yasna'. Bann anz pou dispoz zot lezel ver selwi ki pe aprann, dan sofa personn pe aprann, satisfe ar saki li pe fer. Uzkurullah yadhkurkum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah Taala fer serman par letan. Li, Allah Taala, li fer serman par so bann kreatir. Nou, kreatir, nou pa gagn drwa fer serman par lot ki Allah. Si nou ena pou fer serman, nou fer serman par zis Allah. Pa par soley, pa par lalinn, pa par okenn kreatir, me par Allah. Wal asr, Allah Taala dir par letan. Letan ki pas. E letan toultan li finn pase, li pa finn esper personn. Aster la li pe pase, Li pa pe esper personn. Dan lefitir, li pou pase, inshallah, li pa pou esper personn. Saki fer dibien, gagne, saki fer dimal, bizin peye, amwins repantir, dimann pardon. Me pou letan arete esper kikenn, non. Bien pase, mal pase, letan pase. E pou tigit ki enn dimoun kapav rezone, ou pou dakor pou dir letan pe pas tre vit. Zordi, lor ledo later, dime dan vant later. Aster la, lor ledo later, taler dan vant later. Tan ki nou pe viv, nou ena lokazion fer bonn aksion. Me kouma nou mor, nou sans fer bonn aksion fini. Ebien, fer bonn aksion pou rekolte pli tar, se aster la. Se aster la kan mo vivan. Otreman, kan mo pou mor, si bann dimoun dimann pardon pou mwa, me pou momem, mo dimann pardon pou mwa. Azordi, ena aksion san rann kont. Dime, ena rann kont san aksion. اليوم عمل بدون حساب، وغدا حساب بدون عمل. إن الإنسان لفي خسر. An verite, insan, pou sir, li dan perdision, li pe perdi. Perdi ki manier? Parski so lavi pe pase. Si li pa pe fer ase dibien, li pe perdi. Pena retourne la. Ou pran kalandriye kot ou, ou pou kol tou so bann paz ar Patex, ou met gro gro koulor li, vis ou sere, ou gard li le 1er zanvie, ou pas enn letan li. Ena avek letan, gard li. Sunnatullah, prinsip Allah dan so kreasion. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا, exsepte bann ki ena iman, bann ki ena lafwa. وعملوا الصالحات, e zot fer bonn aksion. Ena iman, fer bonn aksion. Zis ena iman pa ase. Parski Rasoulillah sallam ti ena iman ki bizin, me ti kontign fer bonn aksion. وتواصوا بالحق, zot ankouraz enn a lot lor laverite. E zot ankouraz enn a lot lor pasians. Enn dimoun inn poz Nabi Karim sallam kestion, zot dimann li, Ya Rasoulillah, eski enn dimoun ki ena iman, li kapav enn poltron, kapav per? Rasoul sallam dir li, kapav arive. Pa dan so natir, me kapav arive ki enn dimoun, li mousalman, me li per. Poz li deziem kestion, Ya Rasoulillah, eski enn dimoun ki ena iman, li kapav avar? Li pa dan so natir, me kapav arive ki enn dimoun ki ena iman, li avar. Trwaziem kestion zot poz li, enn dimoun ki ena iman, li kapav manter? Li dir non, manter non. Manter non. E mo bizin fer atansion, mem pou badinaz, pa koz manti. Mem pou badinaz, pa koz manti. Pli serye ankor, 1er avril, pa koz manti. Pa nouri okenn manti. Pa vant dife manti. Pa zet lesans lor dife manti. Manti, manti. Cancel. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, fer bonn aksion, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Zot ankouraz enn a lot lor pasians. Ena pasians avek sala, avek namaz. Sa de kiksoz la, Allah Taala met boukou solision, boukou problem ladan. Mem ki kantite dimoun pe agas ou, dimoun, mem ki kantite dimoun fer zouloum avek ou, fer dominer, pasians, sala. Allah pran sarz. Pasians, sala. Lapasians, il faut le savoir. La patience n'est pas une faiblesse, mais c'est une force. Patience est une force qui se prolonge. Pasians pa enn febles sa. Pasians pa enn febles sa. Enn pasians, enn feb, non. Se enn lafors ki prolonze sa. Nou dimann Allah Taala dwa ki li fer nou mor avek iman, ki li protez nou kont lexame dan kabar, kont pinision dan kabar, li pardonn nou tou nou pese, li sanz nou bann pese an bonn aksion, e li akord nou Jannat al-Firdaus. Pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-wasila. Pwin pli o, pli onorab dan Jannat, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne, e li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo ena lespwar gagn sa, zot mo oummat dimann sa pou mwa. Vwala ki fer. Nou dimann al-wasila pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد. من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين، وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين، والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.